Thaum kawg Elas thiab Hana nkawd ob leeg kuj pom zoo koom tes los ua hauj lwm rau ib lub tuam txhab. Thawj thawj tus lub qhab uas tuaj rau hnub Elas zoo siab tshaj plaws ho yog ib tug niam tais uas Elas nkawd kuj sib paub thiab vim hais tias nws muag zaus nyob rau tom Elas lawv thaj tsam tsev. Elas thiaj hais rau hais tias, Ua niam tais, tsis tsim nyog uas koj yuav los maj ncaim mus zoo li ntawm no kiag li os. Hnub hmo wb twb tseem taug kev sib ntsib zoo zoo xwb ua cas hnub no ho zoo li no lawm? Niam tais thiaj li teb hais tias, Koj yuav vwm lawv los ua li cas na los? Kuv twb tseem tsis tau tuag na. Zoo thiab qhov tias Hana ho tuaj tom thawj pom kiag tus niam tais ntawm no nyob tib tug zoo li cas, thiaj li pab yees yas hais tias tus ntawm no yeej yog neeg tiag tiag, ua ntej thaum cov teeb meem ntawm no yuav mus deb tshaj ntawm no. Ces lawv sawv daws thiaj li mam los zaum sib tham, xav kom nkawd ho pab daws cov teeb meem uas nws tus txiv tau tas sim neej mus lawm. Hais lus twb tsis tau xaus ces nws tus txiv twb los ncig ncig nyob rau ntawm lawv hauv ntej lawm. Elas thiaj li hais tias, Niam tais, koj tus txiv puas yog hais tias tus loj loj siab siab plaub hau dawb dawb ntev ntev thiab zoo zoo nraug no? Tus niam tais no thiaj hais tias, Hov yuav ntuj, koj paub tau li cas thiab no los? Ces tus niam tais ntawm no nws thiaj li mam li pib piav hais txog li ntawm cov teeb meem uas tau tshwm sim rau nws tus txiv nyob rau yav tas dhau los. Nws thiaj li mam pib piav txog lub neej qub qub yav tas dhau los thaum uas nws nyuam qhuav kawm tas ma ha vib thab nyas lais, tseem yog ib tug nyuam ntxhais uas yeej tsis tau muaj kab laus kab txoos kiag li. Nws txoj kev npau suav yog xav ua ib tug designer tawm qauv ua khau. Yog li ntawd kuj los ntawm txoj kev tom thawj nws kuj tau mus ntsib ib tug txiv neej muaj lub npe hu hais tias Khaj. Pom Khaj tab tom rau rau siab ua ib sab khau, nws ib leeg ua tib tug ntsiag to, yam hais tias zoo nraug ntxiag xwb, thiaj li nyiag nyiam kiag nws txoj kev nquag thiab rau siab nyob rau lub sij hawm ntawd kiag lawm. Tom qab uas nkawd tau mus sib qhia txog txoj kev yuav ua cov khau ntawm no lawm, Khaj thiaj li coj tus nyuam ntxhais ntawm no mus ntsib ib tug poj niam ntxiv thiab. Tus poj niam ntawd muaj lub npe hu tias Xas Has Vas, yog neeg Kaus Lim qaum teb tuaj no ntawm no txhawm rau qhov tuaj thov nkaum. Nws yog ib tug uas paub txog txoj kev yuav ua kom cov tawv khau zoo nkauj tshaj plaws. Sab khau uas yuav zoo rau tau yuav tsum a xav daim tawv khau uas zoo thiab. Tsis ntev xwb lawv peb tug ntawm no kuj tau los koom tes ua ke, qhib ib qho chaw ua khau. Lawv sawv daws nyias yeej thau nyias lub peev xwm los ua. Xas Has Vas ces nws siv lub peev xwm coj los ua cov tawv khau, ho tus me nyuam Kwm His ntawm no ces nws ua tus neeg uas tawm qauv khau. Khaj yog tus los txiav thiab ntxiv khau, kho kom cov khau ci zoo nkauj. Vim yog hais tias lawv peb leeg koom siab koom ntsws ua ke, yog li ntawd sab khau kawg nkaus uas lawv ua thiaj li yog sab uas cov lub qhab mas nyiam tshaj plaws li. Ntawm qhov chaw ua khau me me thiaj li dhau los lub tuam txhab khau uas loj tshaj plaws thiab muaj suab nrov npe. Lawv peb leeg kuj sib swm cuag nkaus li hais tias yog ib tse neeg lawm xwb, thiab paub hais tias Xas Has Vas nws yeej tau ncaim vaj ncaim tsev thiab haj tseem tau tso ib tug me nyuam me me rau tom qab lawm thiab, thiab haj tseem nyiag kev xa nyiaj me ntsis mus rau tus me nyuam ntawd thiab, thiab lawv haj tseem tau nce mus rau saum roob thov koob hmoov kom tiam no nws rov qab tau ntsib nws tus me nyuam dua ib zaug ntxiv thiab. Tiam sis mas txaus khuv xim kawg li, nyob los muaj ib hnub Xas Has Vas uas tuaj pem qaum teb tuaj, tub ceev xwm tuaj ntes nws thiab hais tias nws yog tus neeg uas tuaj soj xyuas lawv lub teb chaws xwb, txhawm rau qhov yuav tiv thaiv lub khw ua khau thiab txhawm rau qhov kom nkawd tsis txhob mag ib ceg nrog tw. Me nyuam Kwm His thiab Khaj nkawd thiaj li pab tsis tau dab tsi kiag li, thiab hnov hais tias tom qab ntawd lawm Xas Has Vas tau tas sim neej nyob rau hauv nkuaj thiab tuag yam hais tias yeej tsis tau txais kev ncaj ncees kiag li. Yog li ntawd thiaj li ua rau nkawd ob leeg tas kev cia siab thiab tu siab heev li. Nkawd ob leeg thiaj li mus rau saum roob, txhawm rau qhov yuav mus xa nkawd tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws mus thawj thiab dua tshiab, thiab coj mus tso rau saum lub roob siab uas thiaj li ntsia mus pom nyob rau sab Kaus Lim qaum teb. Nkawd ob leeg thiaj li phab nyas nyas yuav tshawb fawb thiab nrhiav Xas Has Vas tus me nyuam uas tau ploj mus ntawd lawm. Tam sim no tej zaum yuav loj ua neeg laus lawm, mus nrhiav tau vam hais tias yuav pauj tau txiaj ntsig qee yam thiab. Tom qab uas nws tus txiv Khaj ntawd tau tas sim neej mus li ib lub xyoo lawm, tus niam tais Kwm His ntawm no nws kuj nrhiav tau Xas Has Vas tus me nyuam uas nyob rau sab qaum teb ntawd lawm thiab, raws li cov ntaub ntawv qub txeeg qub teg uas nws tus txiv tau sau tseg lawm. Xas Has Vas tus me nyuam uas tau ploj mus ntawd lawm yuav tsum tau txais qhov qub txeeg qub teg tam li nws niam thib. Tab txawm hais tias tus niam tais ntawm no nws tus tub yeej tsis pom zoo qhov uas nkawd yuav ua li ntawm no kiag li, tiam sis mas nws yeej tawv qhawv thiab yuav ua kom tau raws li nws tus txiv cov lus uas tau hais tseg lawm, txog ntua rau qhov hais tias yuav tau muab nws tus tub coj mus foob nyob rau tsev hais plaub. Tom qab uas nkag siab tag nrho cov teeb meem tus niam tais ntawm no piav los lawm, Elas thiaj li nug txog tus yawg laus ntawd nws lub npe thiab nws lub hnub yug. Tus niam tais no thiaj li piav hais tias nws hu ua Khaj, nws yug lub 1 hlis ntuj tim 20 xyoo 1953. Thaum uas tus yawg laus no hnov kiag li no xwb, ua rau nws ras tau thiab nco tas nrho lub neej yav tas dhau los. Tiam sis teeb meem ces yog ua ntej thaum tus yawg laus no yuav tuag, nws twb dhau mus ua ib tug neeg xiam hlwb uas yeej nco tsis tau ib yam dab tsi kiag li lawm. Tsuas yog nco tau me me thiab lub neej yav thaum hluas lawm xwb, yog li ntawd nws yeej tsis paub txog ib yam dab tsi kiag li lawm. Elas thiaj li coj nws rov qab mus rau tom nws lub tsev, mus saib seb nyob rau tod lawm es nws ho puas yuav nco tau dab tsi tuaj ntxiv lawm thiab. Txawm li no lawm los tus yawg laus ntawm no nws yeej nco tsis tau ib yam dab tsi kiag li lawm thiab. Txhua txhua hnub ces nws tsuas yog hais txog sab khau sab khau li sab khau nkaus nkaus xwb. Lub sij hawm uas pom leej twg rau khau es yog tias tsis nkag qhov muag thiab yog tsis haum siab, vim yog hais tias yog tus kws ua khau uas yuav kho kom tau sab khau uas zoo tshaj plaws li. Tus yawg laus ntawm no thiaj li thov qiv Elas lub cev. mus dawj kiag tus yawm yij sab khau coj los xyuas thiab yws hais tias sab niag khau ntawm no mas yeej tsis zoo qhov no qhov no, sab niag khau ntawm no yeej tsis zoo kiag li. Yog li ntawd niag yawg laus thiaj tseem nkaum sab khau yug kiag rau nraum zoov lawm. Tus yawg laus ntawm no tsuas yog hais tias pom cov khau zoo zoo nkauj nyob rau lawv tej tab laj xwb, ces yeej ua rau nws nres ntsia thiab nws yeej tsis ntsais muag kiag li lawm. Yog li ntawd txoj hauj lwm ntawm no ob tug kws lij choj ntawm no thiaj li raws nrhiav Son Has Vas tus me nyuam seb nyob rau qhov twg lawm. Tus me nyuam ntawd los kuj tau khiav los nkaum nyob rau sab Kaus Lim qab teb lawm thiab. Nkawd thiaj li nug nrhiav tau nws ua hauj lwm nyob rau hauv ib lub tuam txhab ua cov tawv khau, vim hais tias lawv tsev neeg txawj ua khau. Yog li ntawd lawv peb leeg thiaj li sib yaum mus noj fawm rau ib lub hab fawm uas qab tshaj plaws li. Ces tus txiv neej ntawd thiaj li mam qhia hais tias qhov nws tuaj rau ntawm no txhawm rau qhov yuav tuaj nrhiav nws niam xwb, tiam sis mas nws tuaj txog nws niam twb tau tas lub neej txoj sia mus lawm. Ib Leeg nkawd mloog nws piav tas lawm thiaj li xav lawm hais tias nws yuav tsum yog Son Has Vas tus me nyuam xwb xwb li. Vim yog hais tias nkawd pheej ua qab di ua ke tas li, yog li ntawd saib lawm ntxim li nkawd ob leeg kuj sib swm kawg nkaus tuaj li lawm thiab. Niag yawg laus ntawm no thiaj hais rau nkawd hais tias, Hawb yaus, nyob rau ntawm no mas hnov nkaus tej huab cua ntawm no sov so hauv nruab siab tuaj mus xwb os ntuj, qab zib tshaj plaws li lauj. Tus yawg laus ntawm no thiaj li pib hu txoj nkauj kev sib hlub yam lom zem kawg nkaus li, ua rau nws tsis nco qab nws cia li nkag rau Ib Leeg lub cev lawm thiab. Vim hais tias nws tseem tshuav qee yam kev nco qab nyob rau nws lub hlwb thiab, yog li ntawd nws thiaj rov qab tsav tsheb los rau ntawm nws lub tsev dua. Tus yawg laus los rau nws chav ua hauj lwm thiab los tshawb nws cov khoom uas ua khau, ua rau nws muab cov ciaj ntawd plhws mus plhws los yam hais tias hlub tshua kawg nkaus li, thiab kuj rau siab ntso los zaum ua khau zoo nkaus li lub neej yav tas los thaum uas nws tseem tsis tau tuag. Nws thiaj li mam mus rau tom chav dej txhawm rau qhov yuav mus ntxuav muag. Thaum Ib Leeg hnov rov qab los lawm nws thiaj li mam xav hais tias, Ho ua cas kuv nyob rau ntawm no no? Tus yawg laus ntawm no nws xav tab tom yuav dab tsi tiag no? Lub sij hawm ntawd kiag xwb thiab, Yaj Qhee tus tub kuj tau tuaj ntsib lub tuam txhab hais plaub ntawm no, txhawm rau qhov yuav tuaj thov kom lawv hais plaub rau nws. Tus yawg A Vaam ntawm no nws thiaj los txais hais rooj plaub ntawm no ntxiv mus vim rau qhov tsis muaj leej twg lawm. Nws cog lus hais tias nws yuav sib yog tshaj plaws li, nws yuav tsum hais rooj plaub ntawm no kom yeej Ib Leeg xwb xwb li mas thiaj tag. Tej zaum tus txiv neej no kuj yuav nyiag nyiam Has Nas thiab. Thaum nws paub hais tias Has Nas tau hauj lwm tshiab lawm, nws thiaj li nyiag kev nqa ib rev paj txhawm rau qhov yuav nqa tuaj mus ua kev zoo siab rau Has Nas. Tiam sis mas lub sij hawm uas nws tab tom nres tau tsheb nyob rau sab nraum no xwb, tos nco ua li cas muaj ib lub taxi tsav los nrau kiag nws lub tsheb lawm, ua rau nws npau taws kawg nkaus li thiaj li cem tus yawg laus ntawd hais tias, Koj tsav tsheb yeej tsis muaj qhov muag kiag li los? Tuag tau lawm koj na, koj puas paub hais tias qhov uas koj nrau kuv tseem kim tshaj koj lub taxi ntawm no lawm thiab no? Ua rau tus yawg laus ntawm no yeej rau siab ntso hais lus thov txim rau tus txiv neej no xwb. Tus yawg A Vaam thiaj li hais tias, Koj puas paub no hais tias kuv yog kws lij choj na? Tiam sis mas tsuas yog hnov Has Nas hu kiag hais tias, Txiv a, no ntawm qhov rooj xwb. Ua rau tus yawg A Vaam ntawm no nkag siab kiag lawm hais tias tus txiv neej ntawm no hauv ntej ces yog Has Nas txiv xwb, uas yog tus poj niam uas nws nyiag nyiam rau hauv siab. Yawg A Vaam thiaj li zaum kiag nkag mus saib ze ze thiab qhia hais tias, Ob, qhov ntawm no tsis ua li cas, txhuam me me xwb tsis ua cas li os. Leej twg saib lawm los yeej paub hais tias tus yawg laus ntawm no txhaum 100%. Has Nas thiaj li hais tias Has Nas mam thaj tsob, tiam sis mas yawg A Vaam hais tias, Tsis ua cas li os, twb yog hais tias kuv nrau koj txiv lub tsheb xwb. Txawm li ntawd lawm los yog thaum hais tias sib tawm tsam nyob rau hauv tsev hais plaub lawm, ib leeg sawv nyob rau ib tog kuj yuav tsum tau saib raws li rooj plaub seb mus li cas lawm xwb. Ib Leeg thiaj li thau pov thawj los hais tias, qhov uas muaj lub tuam txhab ntawm no tau los twb vim yog hais tias muaj Son Has Vas cov tawv khau uas zoo tshaj plaws thiab lawv peb leeg yeej tau koom siab tuav tes ua lub tuam txhab ntawm no thiaj li ruaj ntseg. Yog li ntawd qhov tus yawg laus ntawm no yuav faib ib qho qub txeeg qub teg rau Son Has Vas tus me nyuam, qhov ntawm no yeej yog ib qho uas tsim nyog ua lawm. Ho hais txog li ntawm yawg A Vaam kuj sawv los pab tawm tsam rau tus niam tais Kws His tus tub. Nws thiaj li pib hais los ntawm tus xom uas tus yawg laus ntawm no tau siv los sau cov ntawv ntawm no. Yog ib tug xom tshwj xeeb uas muaj peev xwm tshawb fawb tau hais tias tus xom ntawm no tau tshwm sim nyob rau xyoo twg, thiab lub xyoo uas tsim tus xom ntawm no tawm los kuj ncaj rau lub xyoo uas tus yawg laus ntawd mob xiam hlwb es nws yeej tsis nco qab dab tsi kiag li lawm. Hais yooj yooj yim ces yog tus yawg laus ntawm no yeej yuav tsum tsis yog tus neeg uas sau cov ntawv qub txeeg qub teg ntawm no cia kiag li. Tiam sis mas yuav tsum yog tus niam tais ntawd xwb, nws yog tus uas kho cov ntaub ntawv qub txeeg qub teg ntawm no xwb ntag. Yog li daim ntawv qub txeeg qub teg ntawm no tsis tsim nyog yuav coj mus siv tau ntxiv lawm. Thiab niag yawg A Vaam ntawm no haj tseem ua hnyav kawg nkaus li, nws haj tseem hais tias yog tus niam tais ntawm no ntag, yog tus mus qhia rau tub ceev xwm hais tias Son Has Vas yog neeg qaum teb thiab yog neeg tuaj zais soj ntsuam lawv teb chaws nyob rau hauv no. Thiab thaum uas Son Has Vas nws tau tuag nyob rau hauv nkuaj lawm, yog li ntawd ua rau Kws His hnov tau hais tias nws tus kheej txhaum heev li, yog li ntawd nws thiaj li xav ua qee yam coj los ntxuav nws txoj kev txhaum xwb. Yog li ntawd nws thiaj li siv nws tus txiv lub npe coj los dag sau daim ntawv qub txeeg qub teg ntawm no xwb, txhawm rau qhov yuav nrhiav txoj hauv kev faib ib qho qub txeeg qub teg rau Son Has Vas tus tub xwb. Thaum uas niag yawg A Vaam ntawm no hais tas nrho lus xwb mas ua rau tus yawg laus ntawm no npau taws thiab chim tshaj plaws li, thiaj li thov los nkag kiag rau Ib Leeg lub cev ib zaug ntxiv, thiaj li sawv tsees kiag los thiab npuaj rooj nrov poog hais tias daim ntawv uas qub txeeg qub teg ntawd kuv tus neeg ntawm no xwb ntag yog tus ua sau na. Has Nas thiaj li sawv tsees los muab nws zij kiag thiab cev tes pos nkaus nws lub qhov ncauj. Has Nas thiaj li hais tias, Tus txiav txim thov thiab twb yog hais tias Ilas nws muaj ib tug kab mob chim siab, yog li ntawd yuav kom zoo. Yog hais tias nej kam no ces cia peb so ib pliag tso. Ho nws tus yawm yij ces maj nrawm nroos mus tsawm nkaus lub taub dej coj los ntov kiag rau nws lub ntsej muag. Thaum uas Ilas nws rov qab nco qab los lawm, nws thiaj li tias, Zaum no ces xuas li lawm ntuj. Pom tas no, Yawg laus, koj ua dab tsi dhau mus lawm no?